הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך, מסכת כתובות, דף י"ג, די משנה. איך טראכט יעצט וואלט מען וואלט ווען געדארפט לערנען לכאורה נעכטן אויכעט מיט די פריערדיגע דף די משנה מיט די שטיקעלע גמרא. שוין, כ'האף אז מ'געדענקט נאך עפעס פון נעכטן. אונז האבן נעכטן געהאט א מחלוקת ר' גמליאל מיט ר' לעזער מיט ר' יהושע אז דא אז דא א קאנפליקט צווישן חתן כלה ברי ושמא וואס? צו ברי עדיף צו זי באקומט א כתובה צו נישט וועלן מיר האבן נאך א מחלוקת זי טענה'ט היא אומרת מוכת עץ אני. דאס וואס דו טרעפסט נישט קיין בתולים ווייל האסט אריינגעגאנגען מיר אין א שטיקל האלץ, אבער איך האב נישט געוואוינט מיט קיינעם, און זיי מוחל געב אהער די כתובה, און ער שרייט והוא אומר לא כן לא כי, נישט אזוי, אלא דרוסת איש את, דו האסט געהאט מיט איינעם צו טון, ווען? קודם האירוסין, ווייל די פריערדיגע משנה אויף דף י"ב האבן מיר שוין געהאט דאס קריגן זיי זיך ארום, סאו לכאורה דאס איז, דא קריגט מען זיך ארום צו מוכת עץ צו קודם, איז ר' גמליאל מיט ר' לעזער טענה'ן אז זי איז באגלייבט נאמנת, און ר' יהושע זאגט לא מפיה אנו חיים מען פארלאזט זיך נישט אויף אירע ווערטער, אלא הרי זו בחזקת דרוסת איש, זי איז אויף די חזקה אז זי איז א דרוסת איש עד שתביא ראיה לדבריה, אבער די שאלה איז טענתייהו במאי. מיט וואס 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 די טענות? בקיצור וואס זאגט וואס וויל זי? זי וויל א גאנצע כתובה? זי וויל א מנה? וואס וויל ער? ער וויל געבן א מנה? ער וויל גארנישט געבן? די מחלוקת. רבי יוחנן זאגט אז זיי קריגן זיך ארום במאתים ומנה. זי שרייט געב אהער א מאתים. איך בין א דרי איך בין א מוכת עץ, און ער שרייט מוכת עץ באקומט נאר מנה, און רבי אלעזר זאגט ניין במנה ולא כלום. זי זאגט געב מיך א מנה איך בין א מוכת עץ, און ער זאגט א מוכת עץ באקומסטו גארנישט מקח טעות, און רבי יוחנן זאגט במאתים ומנה ווייל ער האלט, נישט ער האלט, ער ער האלט אז די תנא פון די משנה איז ר' מאיר, סבר לה, סבר לה. כר' מאיר, נישט ער האלט ווי ר' מאיר, אונז פסק'ן ווי די חכמים. געדענקסט נאך די מחלוקת אין דף י"א? ר' מאיר האלט אז א מוכת עץ באקומט א געהעריגע כתובה, למעשה איז עס נישט געווען קיין בעילה, און די חכמים האלטן אז א מוכת עץ באקומט באקומט נישט קיין כתובה. סאו נאכאמאל, איז בין הכיר בה בין לא הכיר בה, סיי דער חתן האט געוואוסט עפעס גייט פאר סיי ער האט נישט געוואוסט, ס'טייטש אין אנדערע ווערטער האלט ר' מאיר אז וואס מאתים, וויבאלד ס'איז א מוכת עץ, במילא דאס איז די מחלוקת דא צו מאתים צו מנה. ר' אלעזר אומר במנה ולא כלום, סבר לה די תנא פון די משנה גייט כרבנן דאמרי בין הכיר בה בין לא הכיר בה, סיי דער חתן האט געוואוסט אז ס'איז א מוכת עץ, סיי ער האט נישט געוואוסט, איז וואס? איז א מנה, און ער טענה'ט ס'איז א בעילה, אין לה כתובה בכלל נישט. איז די גמרא וויל פארשטיין, בשלמא ר' אלעזר לא קאמר כר' יוחנן, איך פארשטיי זייער פיין אז ער וויל נישט איינזעצן די די משנה פון ר' יוחנן אז דא טענה'ט מען זיך פון מאתים ומנה, ווייל דקא מוקי לה כרבנן ער זעצט איין די משנה אזוי ווי די הלכה. אז וואס? אז א מוכת עץ האט נאר א מנה, סאו זי טענה'ט א מנה און ער טענה'ט איך געב דיר גארנישט, אלא רבי יוחנן מאי טעמא לא אמר כרבי אלעזר, זאגט די גמרא קסבר רבי יוחנן האלט כנסה בחזקת בתולה ונמצאת בעולה יש לה כתובה מנה ס'הייסט נישט קיין מקח טעות, און אונזער משנה הכא הוא ער זאגט הוא קאמר מנה והיא קאמרה מנה איז מאי איכא בין תנא דידיה לתנא דידה? סאו כ'פארשטיי נישט. אויב ס'איז כנסה בחזקת בתולה ונמצאת בעולה איז דאך עס נישט קיין מקח טעות. נו וואס די מח. נו ער שרייט דרוסת איש את, סאו וואס זאגסטו? מנה. און זי שרייט מוכת עץ, איז מנה. איז ענדערש זאל איך גיין איינזיצן. איך הער נישט. א רגע, ר' אלעזר. ר' אלעזר האלט אז כנסה בחזקת בתולה ונמצאת בעולה אין לה כתובה כלל. איז דאך ווייטער דא די קאנפליקט צו א מנה. נאך א קשיא האב איך פאר רבי יוחנן, בשלמא לר' אלעזר, אז דו זעצט איין די משנה אז וואס? העלאו? אז וואס? וואס טענה'ט ער? איך געב איך געב דיר גארנישט. זי טענה'ט מנה, במנה ולא כלום זעצט ער איין די משנה. היינו דקתני תרתי, פארשטיי איך זייער פיין פארוואס דער תנא דארף זאגן צוויי משנה'ס. דא האמיר דאך א משנה אויף דף י"ב עמוד ב'. יא א מחלוקת רבי גמליאל מיט רבי יהושע. ביי ברי ושמא. וואס טענה'ט זי? משארסתני נאנסתי, און ער טענה'ט, סאו כ'האב א כ'האב א משנה פון משארסתני נאנסתי און כ'האב א משנה וואס זי שרייט מוכת עץ. איי ס'איז איין משנה, ס'איז איין מחלוקת? ניין. איך פארשטיי זייער פיין לויט רבי אלעזר חדא, איין משנה, די משנה פון מוכת עץ, אונזער משנה, דארף איך האבן לאפוקי מדרמי בר חמא וואס אונז האמיר געהאט אויבן אויף דף י"א, אז רמי בר חמא טענה'ט אז אויב דער חתן האט גארנישט געוואוסט פון די גאנצע זאך פון מוכת עץ, אין לה כתובה כלל. נו זעה איך פון דא אז וואס? אז די משנה זאגט אז וואס? אז רבן גמליאל טענה'ט אז זי איז יא באגלייבט. דארף איך האבן די משנה. וחדא אין די פריערדיגע משנה פון משארסתני נאנסתי, דארף איך האבן לאפוקי מדרב חייא בר אבין אמר רב ששת, וואס אונז האמיר געהאט דארט אז הכונס בחזקת בתולה ונמצאה בעולה, איז יש לה כתובה מנה, זאגט רב חייא בר אבין בשם רב ששת, און פון דא איז משמע אז ער טענה'ט אין לה כתובה כלל, יא? כ'דארף האבן ביידע משנה'ס. אלא לרבי יוחנן וואס ער זאגט אז די משנה אז די משנה די טענה'ריי פון די משנה איז במאתים ומנה אז וואס אז הכונס בחזקת בתולה ונמצאת בעולה איז באקומט זי א מנה איז תרתי למה לי דאך גענוג איין משנה קענסטו מיר זאגן די משנה מחלוקת רבי גמליאל מיט רבי יהושע בברי ושמא וואס פעלט זאגט די גמרא חדא להודיעך כחו דרבן גמליאל וחדא להודיעך כחו דרבי יהושע קמייתא די פריערדיגע משנה להודיעך כחו דרבי יהושע אז איך זאג אז זי איז נישט באגלייבט אפילו ווען זי שרייט משארסתני נאנסתי דאף על גב דאיכא למימר מיגו וואלט איך ווען געקענט זאגן מוכת עץ מיט דעם אלעם לא מהימנא, בתרייתא די צווייטע משנה וואס זי שרייט מוכת עץ, להודיעך כחו דרבן גמליאל דאף על גב דליכא למימר מיגו, אויכעט גלייב איך איר. ס'וואלט מיר גרינגער געווען אז מ'לערנט עס צוזאמען נעכטן לכאורה מיט די מיט די. מ'הייבט יעצט אן א פרישע משנה, אויכעט אזא מחלוקת ר' גמליאל מיט ר' יהושע, אבער נישט לענין כתובה, לענין פסלות, צו מ'גלייבט דעם מענטש, ראוה מדברת עם אחד, זישע וואס זיצט אזוי אין די זייט? נע, ס'איז דא גמרות דא, האסט אפילו נישט גענומען די מי צו קוקן, דארט איז דא גמרות. באלד וועט מען זען א מחלוקת וואס מיינט מדברת, צו מדברת מיינט רעדן אדער מדברת מיינט מער ווי רעדן. איז ראוה מדברת עם אחד, מען זעט איר רעדן מיט איינעם און מען פרעגט איר מה טיבו של איש זה, ער איז א ער איז א ערליכע איד יענער אדער ער איז א פסול'ער? זאגט ער איש פלוני, וואס? וואס? יא. נאכאמאל וואס פרעגסטו? ניין רש"י בפנויה. נאכאמאל. וואס? גארנישט, גארנישט מיט קיין כתובה, גארנישט מיט קיין חתונה. מען זעט א מיידל רעדן מיט איינעם, מען פרעגט איר ווער איז דער? באלד וועט מען זען צו ס'מיינט רעדן אדער ס'מיינט מער ווי רעדן. זאגט זי איש פלוני וכהן הוא. כהן הוא איז אזא לשון אז ער איז א ערליכער. נישט א ערליכער. ווי ערליך קען ער שוין זיין אז ער האט צוטון מיט א מיידל. אבער ער איז א כשר'ער. ער איז א כשר, ער איז א כשר'ער איד. די הלכה איז אז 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 א פנויה האט צוטון מיט א מיט נישט מיט קיין פסול, ווערט זי נישט ווערט זי נישט פסול חתונה צו האבן צו א כהן. רבן גמליאל מיט רבי אליעזר זאגן נאמנת, מען גלייבט איר אז זי האט געהאט מיט א כשר'ע מענטש, קומט אויס אז זי מעג יעצט גיין חתונה האבן מיט א מיט א מיט א מיט א כהן. רבי יהושע זאגט לא מפי אנו חיים, מען טראסט איר נישט, אלא הרי זו בחזקת בעולה לנתין ולממזר. איך זאג זי האט זיך געדרייט מיט א פסול'ן, און איינמאל מען האט צוטון מיט א פסול'ן מענטש, קען מען שוין נישט נאכדעם חתונה האבן מיט א כהן, עד שתביא ראיה לדבריה. זעלבע. אויב איז א כשר יא. א פנויה איז דאך א פנויה. מ'רעדט נישט פון א כהן גדול. א כהן גדול דארף האבן א בתולה, אבער סתם א כהן דארף נישט קיין בתולה. ווילאנג ס'איז נישט קיין זנות. היתה מעוברת. על כל פנים, וואס די מחלוקת דא? די זעלבע מחלוקת האט מען געהאט ביי כתובה צו מען גלייבט איר צו נישט, ר' גמליאל מיט ר' אליעזר, די זעלבע נאך נאך א פאל, אז מען זעט א מיידל ווארט שוין, און מען ווייסט נישט פון וועם זי ווארט, ואמרו לה מען פרעגט איר מה טיבו של עובר זה, וואס איז די מעשה מיט דעם קינד, ווער איז די טאטע פון דעם קינד? זאגט ער מאיש פלוני פון דעם און דעם מענטש וכהן הוא, אזא אויסדרוק אז ער איז א כשר'ער. איז רבן גמליאל מיט רבי אליעזר אומרים אומרים נאמנת אז מען גלייבט איר, און די גמרא וועט שוין פרעגן לגבי וואס גלייבט מען איר, לגבי איר אדער לגבי דעם קינד? זענען מחלוקת, על כל פנים לאמיר קודם לערנען אזוי ווי אונז האבן געלערנט פריער, מען גלייבט איר אז זי זי האט נישט געהאט צו טון מיט א פסול'ן מענטש, מעג זי נאך גיין חתונה מיט א כהן, און רבי יהושע אומר לא מפי אנו חיים, אלא הרי זו בחזקת מעוברת לנתין ולממזר, זי איז בחזקת אז זי האט חתונה געהאט מיט א נתין מיט א ממזר מיט נישט קיין כשר'ן, עד שתביא ראיה לדבריה. איז. מען ווייסט, מען קען נישט דעם מענטש, מען ווייסט נישט ווער דער מענטש איז. איז קודם לאמיר זעהן וואס מיינט מדברת. יעצט האבן מיר דא א פאל פון מדברת, און יעצט האבן מיר דא א פאל פון מעוברת. מאי מדברת, זעירי זאגט נסתרה, מען האט געזעהן ווי זי גייט אריין אין א באהאלטענע פלאץ מיט אים, נישט מער פון דעם. טייטש אין אנדערע ווערטער, מיט דעם האלט רבי יהושע אז זי ווערט פסול לכהונה, די ערשטע פאל פון די משנה, אפילו עס איז נאר מדברת. און רב אסי זאגט ניין, מדברת מיינט מ'האט געזען נבעלת, מ'האט געזען א מעשה, א מעשה ווי זי וואוינט מיט איינעם, מ'ווייסט נאר נישט ווער יענער איז. אבער אויב מ'האט נאר געזען זי רעדט מיט איינעם, זי גייט אריין מיט איינעם אין א באהאלטן פלאץ, האלט נישט רב יהושע אז ס'ווערט פסול לכהונה. סאו זעירי מיט רב אסי. פרעגט די גמרא בשלמא לזעירי איז דא צוויי היינו דקתני מדברת, ווייל זעירי האלט מדברת מיינט פשוט כמשמעו געהאט שייכות גערעדט. אבער לויט רב אסי אז ס'מיינט גארנישט גערעדט ס'מיינט געוואוינט איז מאי מדברת וואס כאפסטו אן א לשון מדברת? זאגט די גמרא לישנא מעליא די די משנה וויל אנכאפן א שיינע לשון, כאפט מען ווי זעהסטו אז מען נוצט א שיינע לשון, אזוי ווי שטייט אין משלי אז כן דרך אשה מנאפת, אזוי איז די סדר פון א פרוי וואס גייט טון עבירות אכלה, זי עסט, ומכסה פיה און נאך ווישט זי אפ די מויל, מ'זאל נישט כאפן אז זי האט געגעסן, און ואמרה זי זאגט לא פעלתי און. מיינט נישט מ'רעדט נישט דא פון עסן, מ'רעדט דא ווען זי גייט טון עבירה און נאכדעם אזוי. על כל פנים דו רופסט אן די עבירה בלשון נקיה בלשון עסן, די זעלבע זאך כאפט אן די משנה דא ראוה מדברת בלשון נקיה. אבער די גמרא פרעגט בשלמא לזעירי, איך פארשטיי זייער פיין לויט זעירי היינו דקתני דארף איך האבן צוויי פעלער סיי מדברת סיי מעוברת, פארוואס לייבי מדברת כאפט ער אן צו לאזן הערן די חידוש אז אפילו ביי נאר רעדן. האלט רב יהושע אז מען טאר נישט ס'איז פסול, און לויט אין די פאל פון מעוברת האלט אויכעט רבן גמליאל אז זי מען גלייבט איר נאך אויכעט אפילו זי ווארט שוין גלייבט מען איר אויכעט, דארף האבן די צוויי חידושים די צוויי קאנטער צוויי פארקערטע, אבער לויט רב אסי איז דאך איין זאך מדברת מיינט דאך מדברת איז דאך מעוברת. איז דאך תרתי למה לי, וואס פעלט מיר אויס צוויי? זאגט די גמרא חדא די ערשטע פאל אז מען זעט איר רעדן מיט איינעם, און וואס מיינט רעדן? וואוינען, מיט דעם אלעם האלט רבן גמליאל להכשיר בה, אז זי מעג נאך גיין חתונה האבן מיט א כהן, זי איז א כשר'ע, וחדא און די סיפא אז זי ווארט א קינד, זאגט מען אז וואס און זי זאגט אז ס'קומט פון א כשר'ן, גלייבט מען איר להכשיר בבתה. דאס איז שוין א גרויסע חידוש, ווייל די מאמע, ווי נישט ווי, גלייבט מען איר פארוואס ווייל מען שטעלט איר בחזקת כשרות, אבער די טאכטער האט שוין נישט קיין שום חזקת כשרות, וואס אויף וואסערע חזקה זאל איך שטעלן די קינד? יא. חס ושלום, א ממזר? וואס איז מיט דיר? א ממזר ווערט מען נאר אז מען ווערט געבוירן פון א פון א אשת איש, פון א פון א איסור ערווה. מן התורה דארף מען נישט קיין אירוסין מיט קיין קידושין, די חכמים זענען געקומען שטעלן אז ס'זאל נישט זיין קיין הפקרות. איז נאכאמאל, הא, שטימט עס? דאס איז די, איז לויט רב אסי אפילו ס'איז די זעלבע פאל, מדברת איז די זעלבע זאך ווי מעוברת, ס'האט שוין געזען ווי מ'וואוינט, נבעלה מיט דעם אלעם דארף מען ביידע, אבער ניין, באלד וועט מען דאך זען שפעטער איז דאך א מחלוקת, הניחא למאן דאמר, באלד אויף עמוד ב' וועט מען זען אז דא אויף האלטן אז אפילו די. אפילו ר' גמ וואס לערנען ר' גמליאל, אפילו לויט ר' גמליאל וואס ער גלייבט מען גלייבט איר און מען זאגט אז זי זי איז כשר, דאס איז נאר לגבי איר, אבער דער קינד האט שוין נישט קיין שום חזקה נישט. מען קען זאגן אויף א מענטש ביסט בחזקת כשרות, זאג איך, און אז דו זאגסט אז דו האסט געהאט שייכות מיט א כשר'ן, דארף איך דיך נישט גיין חושד אפשר אפשר האסטו געמיינט מיט א ממזר. אבער אויף די קינד האט זיכער נישט, איז הניחא למאן דאמר לדברי המכשיר בה, מכשיר בבתה, שטימט זייער פיין, פארוואס לויט רב אסי דארף איך האבן צוויי פעלער אין די משנה, אלא למאן דאמר לדברי המכשיר בה פוסל בבתה, נו וואס זשע פעלט אויס די צוויי לשונות אין די משנה, אויב מדברת מיינט. נבעלת, מאי איכא למימר, וועל איך דיר ענטפערן אז דער רב אסי וואס זאגט אז מדברת מיינט נבעלה, ער טאקע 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 האלט אז ס'איז יא כשר די בתה, סבר כמאן דאמר לדברי המכשיר בה, מכשיר בבתה, במילא פעלט אויס די צוויי לשונות, וואס זיצט אזוי פארשעמט חתן? ברכת התורה? יא קוק אריין מיט איינעם, ס'איז ממש א שאד, ביסט שוין א חתן, האסט דאך צוגעזאגט דעם אייבערשטן אז דו וועסט א חתן ווערן, וועסט שוין נאר לערנען דאווענען. זייער שיין. און ווער איז דא מיט מיר? זייער שיין. און ווער איז דא מיט מיר? איינער הערט מיך אויס? האלב ביסט דא? מנחם מנחם. ס'איז א גרינגע גמרא. וואס? הערשי ביסט דא? וואס? וואס ביסטו ארויסגעפאלן? ס'איז א שאד. סאו נאכאמאל, דו כאפסט וואס דא גייט פאר הערשי? ס'דא א מחלוקת, וואס טייטש ראוה מדברת? דער רבי רעדט דאך פון דעם אין ליקוטי מוהר"ן. אז די גאנצע זאך ווערט דאך אנגערופן מדברת. דיבור, די שלום בית איז דיבור, יא? נו, איז וואס איז די מחלוקת ראוה מדברת? עס מיינט אז אפילו ווען זיי באהאלטן זיך זאגט שוין רב שיע, אז אפילו מ'האט נישט געזען גארנישט קיין שום עבירה, מ'האט נאר געזען ווי זי רעדט מיט איינעם, זאגט שוין רב שיע אז זי קען שוין נישט חתונה האבן מיט קיין כהן. און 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 רב אסי זאגט ניין מדברת מיינט קלאר מען האט געזען נבעלה און דעמאלטס האלט אויך רבן גמליאל אז זי איז נאמנת וואס פעלט אויס די צוויי פעלער אויף די מאמע און אויף די קינד פרעגט אבער די גמרא אויף אויף זעירי אמר ליה רב פפא לאביי לזעירי וואס ער האלט אז מאי מדברת נסתרה אז מען זעט נאר ווי איינער רעדט מיט איינעם זאגט מען שוין אז וואס והאמר רב שיע אויף דעם אז לא מהימנא אז זי איז שוין נישט באגלייבט. האמר רב, רב זאגט דאך מלקין על היחוד ואין אוסרין על היחוד, אויב איינער איז עובר אויף איסור יחוד געבט מען טאקע מלקות, אבער מען קען נישט גיין זאגן אז א מענטש ווערט פסול, די פרוי ווערט נישט פסול. איז דאך א קשיא אויף זעירי, זעירי זאגט דאך אז די פשט אין די משנה מדברת מיינט כ'הער נישט, נסתרה יחוד, און אויף דעם זאגט שוין רב שיע. כ'הער נישט. נישט מלקות, רב שיע זאגט אז זי איז נישט באגלייבט, זי ווערט פסול. ענפערט די גמרא אפילו תימא עס קען אפילו אויסקומען רב שיע אז וואס רב שטימט אפילו מיט רב שיע מצד הדין טאקע דארף איך נישט מורא האבן. איך גיי נישט וואס? כ'גיי נישט אוועק נעמען א פרוי פון א מאן ווען זי האט עובר געווען אויף יחוד, אבער מה לעשוי ביוחסין, ס'טייטש וואס איז די לשון וואס זאגט זי אז אז גיין חתונה מיט א כהן, הא? רש"י בכהונה, ביוחסין, וואס? כ'הער נישט? די גאנצע זאך איז דאך פאר כהן, וועגן דעם וועל איך אויך חושש זיין אויף א חשש רחוק פון יחוד. מנשה ביסט דא? אז וואס? אז דא א מחלוקת, וואס זאגט רב אסי, וואס מיינט מדברת? נישט נסתרה, רב אסי זאגט מדברת מיינט נבעלה, נישט יחוד, רב אסי זאגט פשט אין דעם, פרעגט די גמרא מיתיבי ראוה שנכנסה עם אחד לסתר, דף י"ג עמוד ב', מען זעט ווי זי גייט אריין מיט איינעם אין א באהעלטעניש, או לחורבה, זאגט רש"י, אדער אין א חורבה, סתמא לבעילה. די אלע חורבות, דאס איז דאס איז לכאורה בעילה, ס'איז א מקום זנות. און ואמרי לה, מען פרעגט איר נאכדעם מיידעלע מה טיבה של האיש הזה, מיט וועם האסטו דיך געדרייט דארט? און זי זאגט כהן הוא בן אחי אבא הוא, מיין פעטער, א כשר'ער. איז רבן גמליאל ור' אליעזר אומרים נאמנת. רב שיע אמר לא מפי עני חיים אלא הרי זו בחזקת בעילה לינתן ולממזר עד שתביא ראיה לדבריה. די זעלבע מחלוקת פון די משנה. נאר די גמרא גייט ארויסקוועטשן א קשיא אויף זעירי, אויף רב אסי, איז בשלמא לזעירי, היינו דקתני תרתי דאס דאס די צוויי זאכן שטייט מ'האט איר געזען אריינגיין אין מקום סתר או לחורבה, סתר איז יחוד, און חורבה איז בעילה. סאו דאס איז די צוויי פעלער פון די משנה. ס'שטימט זייער פיין. אלא לרב אסי. ס'שטימט זייער פיין די מחלוקת פון ר' גמליאל מיט רב שיע זענען טאקע ביי ביידע פעלער. אלא לויט רב אסי וואס ער זאגט אז מדברת אין די משנה מיינט נבעלה. נו תרתי למה לי, פארוואס דארף די משנה זאגן צוויי פעלער? הא? די גמרא וואלט געקענט פרעגן א שטערקערע קשיא. אז סתר זעהסט דאך קלאר אז מ'קריגט זיך ביי סתר, לויט רב אסי קריגט מען זיך נישט ביי סתר, לויט רב אסי ביי יחוד אליינס וועט רבי יהושע נישט האלטן אזא פראבלעם. אקעי, ווייל די גמרא גייט טאקע דאס ענטפערן. על כל פנים חדא קתני, מ'דארף טאקע זאגן פשט אין דעם לסתר דחורבה. פרעגט אבער די גמרא והא לסתר או לחורבה קתני, עס איז צוויי זאכן, וואס פעלט אויס די ביידע פעלער זיך קריגן? זאגט די גמרא זייער שיין, חדא לחורבה דמתא וחדא לחורבה דדברא, מ'רעדט דא פון צוויי חורבות, מ'האט איר געזען זיך דרייען מיט איינעם, און אריינגיין מיט א אין א חורבה מיט אין א חורבה אין שטאט און א חורבה אין פעלד וצריכא דארף מען לאזן הערן ביידע ווייל דאי אשמעינן חורבה דמתא וואלסטו ווען געזאגט די מחלוקת אז מען קריגט זיך אז ער גייט אריין א חורבה אין שטאט וואלט איך געזאגט אה כ'פארשטיי זייער פיין רבן גמליאל'ס שיטה אז מען האט איר געזען זיך דרייען א חורבה אין שטאט בהא קא מכשיר רבן גמליאל ווייל ווער וואוינט אין שטעטל רוב כשרים אצלה רוב אין שטאט וואוינען דאך רוב כשר'ע מענטשן ממילא אז דו האסט א ספק גיי איך נאך רוב, איך וועל ענדערש זאגן זי האט געהאט צוטון מיט א כשר'ן ווערט זי נישט פסול לכהונה, אבל לחורבה דדברא, אז מ'האט איר זעהן זיך דרייען אין אין פעלד אין א חורבה איז רוב פסולים אצלה, ווער דרייט זיך דארט אינדרויסן? כ'הער נישט. וואס זאגסטו? וואס זאגסטו? יא, זאגט רש"י, ספק אחד מסוף העולם בא לכאן ורוב העולם עובדי כוכבים הם ופוסלים אשה בביאתה לכהונה. איז במילא וואלט איך געקענט זאגן אז רבי יהושע וועט אויך מודה זיין אז וואס? ניין. ר' גמליאל וועט מודה זיין אז ס'איז פסול. זייער פיין. ואי אשמעינן בההיא, אויב וועסטו מיר זאגן מ'קריגט זיך נאר אין אין א חורבה אין פעלד, וואלט איך געקענט זאגן בההיא, דארט קאמר ר' יהושע אז ס'איז פסול. אבל בהא, אימא לר' גמליאל, ממילא צריכא, דארף מען זיך קריגן סיי אויף די פאל און סיי אויף די פאל. אזוי ווי אז מ'וואוינט, אידישע קינדער וואוינען אין א שטאט פון אידן. יעצט וועט ער פרעגן נאך א קשיא פון רב אסי. מיתיבי, קוק א ברייתא. וואס האט מען געהאט? זעלבע די זעלבע משנה דא אין די ברייתא, אז מ'זעט איר ווארטן א קינד, מ'פרעגט איר, מיידעלע ווער איז די טאטע פון דעם קינד? זאגט זי, איש פלוני וקוני, איז ר' גמליאל מיט ר' אלעזר זאגן נאמנת, און זו עדות שהאשה כשרה לה, און מען גלייבט איר. ורבי יהושע אומר אינה נאמנת. אמר להם רבי יהושע, איך פארשטיי נישט, אי אתם מודים בשבויה, אז מען נעמט א אידישע פרוי, גוים פאנגען א אידישע פרוי, שנשבית, און ויש לה עדים שנשבית, איז דא א חשש אז די גוים האבן געטון מיט איר אן עבירה, און זי שרייט טהורה אני, איך בין ריין, א גוי האט צו מיר נישט צוגערירט, זענט עטץ נישט מודה צו מיר שאינה נאמנת, אז מען גלייבט איר נישט און זי קען נישט גיין חתונה האבן צו א כהן? א אידיש פרוי וואס ווערט געפאנגען ביי גוים קומט ארויס פון דארט, קען זי נישט גיין חתונה האבן צו א כהן. פארוואס? ווייל זי האט איך זאג אז די גוים האבן נו פארוואס דעמאלטס דא אז דו זעסט א מיידל קומט און זי ווארט א קינד פארוואס זאלסטו נישט גיין זאגן אז זי קומט פון א פסול'ע? אמרו לו האט רבן גמליאל מיט רבי אליעזר געזאגט, אבל, יא אבל, זאגט רש"י הן, כמו אבל שרה אשתך, יא דו ביסט גערעכט. ער פרעגט אים נאר צוריק מה הפרש יש בין זו לזו, פארוואס דעמאלטס ביי א געפאנגענע האלטסטו אז זי איז פסול, און דא אז זי קומט אז זי מעוברת איז זי כשר? האט ער געזאגט זייער פיין, איך הער נישט. דארט קען זיין אז מ'האט איר געצווינגען. איך פארשטיי נישט וואס די חילוק. סאו דארט גלייבט מען נישט ווייל קען זיין זי זי זאגט עס פשוט ווייל דאס אבער באמת איז זי געצווינגען דא. ווי איז זי געצווינגען? איז זי פארכאפט געווארן דורך גוים. איז אויך פסול, אפילו געצווינגען איז זי פסול. יא פארדעם גלייבט מען איר נישט. נו. קוק וואס ער גייט ענטפערן, וואס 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 לזו יש עדים, זאגט ר' גמליאל פארשטיי נישט, לזו יש עדים, דא דא עדים האט מען איר געפאנגען, יא? אז זי געפאנגען, דאס איז דאך א וואן פלאס וואן, זאגט רש"י, כיוון דנשבית לבין הגוים והם פרוצים בעריות, כולנו עדים שנבעלה, איך דארף נאר עדים אז זי איז געפאנגען, מער פון דעם דארף איך נישט. אז זי איז געפאנגען ביי גוים דאס איז דאך שוין פשוט. מה שאין כן ולזו אין עדים, וואס הייסט לזו אין עדים? כ'האב נישט קיין עדים שנבעלה, זאגט רש"י שלא ראוה אלא מדברת, מ'האט איר נאר געזען רעדן, ומיגו דאי בעיא אמרה, זי וואלט געקענט, מען פרעגט די מיידעלע מיט וועם מיט וועם ביסטו מיט וועם דרייסטו דיך, זי וואלט געקענט זאגן כ'ווייס נישט וואס דו ווילסט, כ'האב גארנישט כ'האב גארנישט מיט אים, און זי ענטפערט נאך כ'האב געהאט מיט אים, און ער איז א. נו פרעגט אמר להם איך פארשטיי נישט לזו, אבער אבער אז זי ווארט א קינד, אף לזו יש עדים, שהרי כריסה בין שיניה, קוק אויף איר וועסטו זען אז זי ווארט א קינד, דאס איז דאך שוין אליינס. האבן זיי געזאגט ווייטער אמרו לו, ס'האט ס'האט צו טון. דו ווייסט די חילוק פון א שבויה רוב גוים פרוצים בעריות הן, במילא וועגן דעם איז זי אסור. אמר להם האט רבי יהושע געענטפערט ניין, אין אפוטרופוס לעריות, במילא זאגט די גמרא לקמן מפרש, מ'וועט שוין באלד זעהן וואס רבי יהושע האט געענטפערט מיט דעם, און לאמיר צוענדיגן די ברייתא במה דברים אמורים ווען זאגט רבי גמליאל מיט רבי אליעזר אז א פרוי איז באגלייבט און זי קען גיין חתונה האבן בעדות אשה בגופה אז זי אליינס קען גיין חתונה מיט א כהן, אבל עדות אשה בבתה צו גיין זאגן אז די קינד קומט פון א כשר'ע מאן, דברי הכל הולד שתוקי, דער ולד איז איינער פון איז ווערט גענעמט מיט די נאמען שתוקי, מ'וועט שוין באלד זען וואס שתוקי איז, איז קודם לאמיר זען די קשיא אויף רב אסי, מאי קאמר להו ומאי קא מהדרי ליה, וואס זאגט רב יהושע און וואס ענטפערט מען אים, הכי קאמרי ליה, רבן גמליאל מיט רבי אליעזר זאגן, השבתני על המעוברת, אז וואס? האסט מיר געענטפערט זייער פיין אז וואס? אז מ'דארף אז כ'הער נישט? כרסה בין שיניה, מה תשיבני על המדברת? רבן גמליאל פרעגט רב יהושע וואס וועסטו ענטפערן אויף מדברת? אמר להם האט רב יהושע געענטפערט, מדברת היינו שבויה, ס'איז נישט קיין שום חילוק פון מדברת און שבויה, מדברת איז שבויה, דו הערסט? נו? שבויה האסטו געזען נבעלה? האסט נישט געזען? אה! נאכאמאל. במילא? און אפשר איז ער א גוי? וועם האסטו, איך ווייס נישט וועם האסטו געדרייט. זעלבע קשיא דו פרעגסט אויף מעוברת. ווארט א מינוט. אמר להם מדברת היינו שבויה. האבן זיי געטענה'ט ניין, שבויה איז רוב גוים פרוצים בעריות הן. אמר להם הא נמי כיוון דאיסתתר, איינמאל האט זיך, האסט דיך באהאלטן אין אפוטרופוס לעריות. און לאמיר ענדיגן די קשיא קתני מיהת תרתי, דו ברענגסט מיר דא א מחלוקת פון תנאים אויף צוויי פעלער, אויף מדברת און אויף מעוברת. תיובתא דרב אסי תיובתא, איז טאקע רב אסי אפגעפרעגט אז מדברת איז נישט נבעלה, מדברת אין די משנה מיינט נסתרה, יחוד, און אויף ביידע דא מחלוקת ר' גמליאל מיט רב יהושע. כ'הער נישט. הא? איך זע די ברייתא מאכט זיי קריגן זיך אויף צוויי פעלער. איז יעצט אז מ'רעדט שוין פון די ברייתא לאמיר טאקע זעהן וואס זאגט רב יהושע אז לייבי פרעגט דיך זייער גוט, כ'פארשטיי נישט, ותיפוק ליה דהתם רוב פסולים אצלה, והכא רוב כשרים אצלה, וואס איז פשט פון רב יהושע? מסייע ליה לרב יהושע בן לוי, דאמר רב יהושע בן לוי לדברי המכשיר, לויט ר' גמליאל מכשיר אפילו ברוב פסולים, כאטש אפילו אין א שטאט וואס דו וואוינסט אין א פלאץ וואס רוב זענען פסול, אדער לאמיר זאגן א חורבה בשדה, וועט ר' גמליאל אויכעט האלטן אז וואס? זי איז באגלייבט, און לדברי הפוסל לויט רב יהושע איז פוסל אפילו ברוב כשרים. כ'הער נישט. יא. אמר רבי יוחנן, דא האט מען זעהן די מחלוקת פון פון די בתה, אמר רבי יוחנן, זיי מיר מוחל, געב א קוק דארט, דו קענסט דיך אויס מיט די טערמאסטעט? געב נאר א קוק צו ס'איז אויף אףף. אביסל יומא, צינד אן ביידע. איז אמר רבי יוחנן דברי המכשיר בה מכשיר בבתה, און דברי הפוסל בה פוסל בבתה. רבי יוחנן זאגט אז לויט רבן גמליאל אז מען גלייבט איר, גלייבט מען איר סיי אז זי איז אין אףף. און לויט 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 רב יהושע איז ביידע פסול, און רבי אלעזר אומר ניין, לדברי המכשיר בה פוסל בבתה. פריינד דו ביסט דא? אז וואס? אז לויט רבן גמליאל וואס מען גלייבט איר און מען זאגט אז וואס זי קען גיין חתונה מיט א כהן, אבער די קינד איז א. אמר רבה מאי טעמא דרבי אלעזר, ווייל בשלמא אי אית לה חזקה דכשרות, זי האט דאך געהאט א חזקה פון כשרות ביז אהער, בתה לית לה חזקה דכשרות, ממילא האלט אפילו רבן גמליאל אז אויפן קינד, נישט, כ'הער נישט? ס'איז א אינטערעסאנטע הלכה, ווייל ממה נפשך, ס'איז דאך, כ'הער נישט? ס'איז אדער אדער, אז דו גלייבסט איר. יא אבער אז מ'שטעלט אויף די חזקה. מ'האט א ספק שטעלט מען אויף די חזקה. דאס לאז איך שוין איבער פאר די פאר די לומדים. מנשה, אדרבה, האסט היינט אמאל אפאר מינוט, זעץ זיך ארויס אינדרויסן פון די באנגעלאו. וויאזוי וויאזוי ארבעט עס טאקע? וואס? וואס זאגסטו יצחק משה? כ'הער נישט! יא. פרעגט די גמרא איתיביה רבי אלעזר לרבי יוחנן במה דברים אמורים בעדות אשה בגופה אבל עדות אשה בבתה שטייט דאך בפירוש אין די ברייתא דברי הכל הולד שתוקי נו וואס מיינט שתוקי שתוקי ופסיל זעה איך דאך קלאר אז וואס אז ר' גמליאל האלט אז די קינד איז פסול. גמרא לא, שתוקי וכשר. שתוקי וכשר. פרעגט די גמרא שתוקי כשר? ומי איכא שתוקי כשר? זאגט די גמרא אין. אונז האבן שוין געהאט אויבן כדשמואל, ווי מ'האט עס געהאט אין יבמות, דאמר שמואל עשרה כהנים עומדים, צען כשר'ע כהנים שטייען דא, ופירש אחד מהם ובעל. איין כהן גייט און ער בועל א פרוי. ס'טייטש אין אנדערע ווערטער די פרוי האט א קינד זיכער פון א פון א כהן. נישט דא דא קיין אנדערע מאן אין די געגנט. איז די הלכה הולד שתוקי. מאי שתוקי? וואס איז די הלכה? וואס הייסט שתוקי? אילימא מיר וועלן זאגן אז מ'זאגט אים שמשתקין אותו מנכסי אביו אז ווען די טאטע שטארבט און ער קומט שרייען ער דארף ירושה זאגט מען אים בארואיג דיך דו ווייסט נישט דו ווייסט נישט ווער דיין טאטע איז דו קענסט נישט האבן דא קיין ירושה פשיטא מי ידעינן אבוה מאן הוא קען ער דען וויסן ווער די טאטע איז? אלא שמשתיקין אותו מדין כהונה, אז ער קען נישט טון די עבודה אין בית המקדש און ער קען נישט עסן קיין תרומה, ווייל שטייט אין פסוק והיתה לו ולזרעו אחריו ברית כהונת עולם. איך דרש'ן לו ולזרעו אחריו מי שזרעו מיוחס אחריו יצא זה שאין זרעו מיוחס אחריו, דווקא איינער וואס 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 ער קען זאגן ווער די טאטע איז, איז דאס לגבי דאס זאגט די ברייתא הולד שתוקי, קענסט נישט טון די עבודה, בעצם ביסטו כשר. ברוך השם האמיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא. שטעלט זיך דא אפ? שטעלט זיך דא אפ די גמרא? כ'הער נישט. ער קען נישט עסן קיין תרומה, ווייל ער איז א כהן. יא, אויב איז א נקבה קען זי חתונה האבן. כ'הער נישט. די מאמע איז דאך די מחלוקת אין די משנה, כ'פארשטיי נישט. וואס? זיכער! ס'איז דאך א כשר'ע. ברוך השם האמיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא. אבער דאס קען מען נאר, דאס קען מען נאר מיטן דרך הלימוד. פארשטאנען די גמרא? נאר מיטן דרך הלימוד. אן דרך הלימוד האט נישט קענטיג קיין פיס. מ'קען דיר אויפווייזן פארשטייסט נישט קיין לערנען און אז א מענטש איז מסכים צו לערנען אזוי ווי דער רבי האט אונז אויסגעלערנט. אפילו איך פארשטיי נישט, איך זאג די ווערטער, קען מען שוין פארשטיין, האט מען שוין נישט קיין לחץ, קיין פרעשור. אשריכם מלמדים, וואויל פאר די מלמדים, עטס גייטס אין חדר און זענט זוכה צו לערנען מיט הייליגע קינדער, נשמה'לעך, קוק נישט אויף די פנים, קוק נישט ווער ס'איז קיוט. קוק נישט וועמענס נאז רינט. הרג'ע נישט מיין זון אז זיין זון מיין נאז. מיינע קינדער אלץ קומען אזוי מיט די פארשטאפטע נעזער. אלע מיינע קינדער ס'רינט זיי די נאז און עס אזוי. כ'האב נישט אזעלכע קיוט. הרג'ע נישט מיינע קינדער. קוק אויף זייער נשמה. אייבערשטער'ס אייבערשטער'ס קינדער. כ'האב געזען דא פרייטאג ווי דו לערנסט יעקב משה מיט. אלע קינדער זיצן ארום דיר אזוי ווי א אזא דרך ארץ און הערן דיך אויס, קענסטו זיי אריינלייגן, קענסטו זיי אריינלייגן שיינע זאכן. הערסטו וואס די קינדער קומען אהיים פון חדר אין ברסלב? די וועלט זאגט פארוואס איז א אייזל א, פארוואס איז א אייזל א נארישע בהמה? נו, ווייל ווייל בלעם בלעם שלאגט אים, און ער הייבט אן זאגן פאר בלעם, איך בין דאך דיין אייזל! וואס דארפסטו זאגן איך בין דיין אייזל? זאג אים, איך בין דיין קעניג! דאס איז א אייזל, יא, דאס זאגט די וועלט. פארוואס איז א אייזל א נארישע בהמה? ער זאגט פאר בלעם, איך בין דאך דיין אייזל! אביסל קלוגער וואלט ער געזאגט, דו ווילסט מיך שלאגן? איך בין דאך דיין קעניג! מען מעג שלאגן א קעניג? קומט א קינד אהיים פון חדר, ווייסט ער, טאטי מיין רבי האט געזאגט א אנדערע פשט. פששש. מיר איז עס מורא'דיג געפאלן. תלמיד המחכים את רבו. פארוואס איז א אייזל א נארישע בהמה? נו? מען געבט אים אפאר סעקונדעס צו רעדן, וואס רעדסטו צו בלעם? רעד צום אייבערשטן. הערסט א ברסלב'ער מלמד רעדט צו די קינדער. זאג פאר די קינדער שטעלט זיך פאר אונז קען מען נישט רעדן און מען געבט אונז אפאר מינוט צו רעדן. צו וועם וואלט מען גערעדט? צו בלעם אדער צו די אייבערשטער? לייגט אריין אין די קינדער, איז דא אזאך ווי אייבערשטער, איז דא אזאך ווי תפילה. דו הערסט? קוק נישט אויף די אויף די רינענדיגע נאז. וויש אפ די נאז, אויב אויב ס'רינט זאלסטו אפווישן. האסט דאך דיינע פאר קיוט קינדער מיט וועם דו מיט וועם דו. מנשה דו דרייווסט א באס, די קיוט קינדער לאזטו שטיין און די און די נעבעכדיגע קינדער די דארפן זיצן? וויאזוי ארבעט עס? ווער מעג שטיין און ווער דארף זיצן? ווער מעג עסן אויף די באס? אויב האט ער א שיינע העמד, גוטשי'ס, מעג ער שוין עסן אויפן באס, און די אנדערע וועסטו הרג'נען? סאו אויב מיינע קינדער קומען מיט הויזן טראגער מיט די קורצע הויזן, זיי זענען שוין חייב מיתה? קוק נישט אויף דעם, קוק נישט אויף די הויזן טראגער. איך קען נישט אנטון אזוי שיין מיינע קינדער, וואס וועט איר זאגן פשוט? קוק אויף די נשמות. דו האסט שוין גרויסע קינדער, דו האסט שוין דרייצן יעריגע בחורים, ווייסט אין פינף יאר ארום, איך פלעג אלץ זאגן פאר חזקי, ער האט געהאט א קינד, כ'וועל נישט זאגן די נאמען דא, פלעגט קומען ממש ערנסט וויינען צו מיר אין אפיס יארן צוריק, ס'איז נישטא צו וועם צו רעדן, ממש דער מענטש. און איך האב געזען ווי ווי ממש ער גייט ארויס פון די כלים, איך האב געזאגט הער מיך גוט אויס חזקי, יעצט איז ער א קינד און דו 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 טרינקסט בלוט, ממש דו שפייסט בלוט, דו קענסט זיך נישט מיט אים אן עצה געבן, אין פינף יאר ארום איז ער פון די מאכערס דא אין די קהילה, כ'מיין געווענליך די מאכערס, די נישט קלוגע מענטשן די ווערן די מאכערס, ווער איז א מאכער? ווער ווער שטייט די פארענטשעס, ווער טראגט, ווער ווער ווער, נישט צו קלוגע. ווער שטייט אין בעק פונעם בענקל פונעם רעבן? נישט די די די. סאו ער וועט דיך אנכאפן, ער וועט דיך ארויסטראגן פון בית מדרש, יעצט ביסטו די מלמד און כמו ש די ווייסע בארד, און יעצט האסטו די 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 קינדער געבן אזא שטופ א שטויס. פינף יאר ארום ער קומט אריין דא אין ישיבה, און ער טריקנט די טיש נישט, ער וועט אריינרוקן א טיש, ער וועט אריינרוקן א טיש. איך האב אמאל געלערנט אין בית מדרש מיט געווען א מנהל. יארן צוריק און א מלמד זאגט ער מיר וואטש מיך וואטש מיך וואטש מיך וואטש מיך וואטש מיך איך וואס גייט פאר? כ'ווייס נישט דא אריינגעקומען צוויי בחורים זיי גייען מיך שלאגן זיי גייען מיך שלאגן אויב מ'עט דיך שלאגן אויב מ'עט דיך שלאגן דו האסט געהארגעט אלס וואס האסט זיי געהארגעט אלס קינד ווייל זיי האבן זיך נישט געקענט צוריק שלאגן? מוהרא"ש האט פארציילט ביי בר מצוה געדענקסט די מעשה? אין די בר מצוה, מוהרא"ש איז דארט געווען, און די בר מצוה בחור כאפט א מעסער, די מלמד איז אריין, די מלמד איז אריין געקומען, ער כאפט א מעסער, זאגט פארן טאטן ער גייט יעצט ברענגען א קרבן פארן אייבערשטן, ביי די בר מצוה, ער גייט שטעכן זיין מלמד, מוהרא"ש האט געדארפט רעדן צו אים, בעטן, וואס? בארואיגן, געדענקסט די מעשה? כ'הער נישט? מוהרא"ש האט אים צוגעזאגט געלט, מוהרא"ש האט געלאזט קויפן א אייסעס, א אייזקרים, ממש, כ'גיי אים שטעכן. אין חדר איז ער שטערקער פון מיר, דא ביי די בר מצוה בין איך שטערקער פון אים. ס'פארפאסט אזעלכע שיינע דיבורים. כ'זאג פאר די מלמדים זאלן זיך נישט אויספיקן די פאר קיוט קינדער און זיי מעגן, די באס דרייווער, זיי מעגן שטיין אויף די באס. זיי מעגן רוקן די קלאטש. די קיוט קינדער. כ'האב פשוט אינזין מיינע קינדער, מיינע, איך האב דאך נישט אזעלכע, מיינע קינדער רינט די נאז, בקיצור זיי קומען אזוי, נישט הרג'נען מיינע קינדער. קוק אויף, קוק אויף דעם ווי מ'קוקט אויף נשמות, קוק נישט, נאך א, נאך א זאך זאגט מוהרא"ש, שטעל דיך פאר אז די קינדער, ווייסט וואסערע בזיונות איך האב היינט? די דיין האט געלערנט מיט מיר אין חדר. איך האב נישט קיין בזיונות, איך רעד אזוי אבער. ס'קומט אויף ביי די דרשות גייט ער רעדן פון מיר. איך האב געהאט א מלמד, ברוך השם איך האב מיך נישט וואס צו שעמען. אבער איך וואלט עס נישט געקענט אויסטראכטן. האסט א קלאס מיט קינדער און און ער וועט נאך געבן דרשות און ער וועט רעדן פון מיט יעדן איינעם זאגן דער איז דאך שוין ער איז דאך געווען שוין. מוהרא"ש פלעגט זאגן שטעל דיך פאר דו האסט די חפץ חיים ביי דיר די חזון איש ביי דיר אין קלאס וויאזוי וואלסטו גערעדט וויאזוי וואלסטו געלערנט מיט זיי. שוין די אייבערשטער העלפן מ'זאל זוכה זיין אריינצוגיין אין די.